ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Naisarong ka man dito kabildatan si Kabuyait. Dakas ka di manong. Apong kumat ni Apong Inting ah. Sana dakas. Ang manyangay kumati maitulong mo di tawi. Apay kumangay ngawan manong kwarog. Ibagaman nga raod no anya ti amo matrabaho abayr. San kun nga ibaga manong. Ngam iba unak tamapanak. Paramidak no anya ti paramid yung kadapong. Ang mga numangilaban lang mati paglaingam. Basit tupay ti tiyan ko. Sana kaskan ka dakal ti buksit mo. Apay anak ko na madakal ti buksit ka. No dakal ti buksit. Adumot ti kang kanan. Nagadukit din ti manok yo Apong Banang. Wan, kanayon mo asakuruan dagiti manok. Tapno nalukmagda. Nagagat da pa'y nga agitlog. Una pong, no agigiddan da nga gitlog. Nagadungatan na nga itlog da niya. Wan apok. Kat no makaukup da, adan tumat manok mau. Ikandak to iti manok ko Apong. Wan, iso akanayon mo ida apakanan. Inton agitlog da amen, umadon to tipyak. Mangalakan to iti yawid mo. Paadwam tumat. Wana pong, padwak tumat. Tapno adon tumat ti manok ko. Anya ti luto mamasida, tuya. Adda impangat ko ijay asaluyot. Iso lang tinasaraka. Makauma mo ti kanayon na saluyak. Apay awalat sa balay. Apay, adda ya sangput mo nga ilutok. Di ka laki di nakakita iti sa bali mo tay. Di talakit saluyot ti amo malutway. No agpili ka iti sidaam, ingka mangirimidyaw. Di ka gisangput sa kaagberok iti naimas asidaam. Inak man nagsapol iti sa bali masida. Kanayon laki di na bulbulaw. Nagaduki din ang manok ni Parintay. Ay, magnaak man dito'y likad. Ano ti makita nga umok ti manok nga aglilinya iti kamarinda. Dito'y nababangaalan ti pagnaak. Ulyag, kalpasan na. Lumagtuak ang mapandita bangir ti alad. Umuli akaw na. Lumagtuak dita bangir ti alad. Inayadag ti umasidag karag iti manok. Parang adda itlog dita. Ay, sos! Nagadon nga itlog. Ay, mangsam ugak. Tayawid kong titlaw. Nangalaam ka dagit nga itlaw. Ay, kat ginatang ko Adayamid agpadawat iti itlaw. Asinaw tinaglako adi naman labinalkaw. Impasabog na latad. Ingka mangiluton ta mabisina kaon. Nay, itlog pa'y native amanaw. Ay, nagadula ka sa ludsod mo na ya. Naisangpit lang arudain. Ato pala ti damag-damag mo, Mike. Mas daawa nga raw. Ginatang ko na. Ngam saan mat anabal ka. Awan mo ti amok nga glaklako iti itlog ti native amanaw. Ingka mangiluton ko na kay. Ha? Apay ngay. Naksayan mo ti itlog iti umok. Asino ngay tinangala? Ay, tamagak tuman kini manong kwarog no inala na dagiti itlog. Buyay. Ano tikit kita yung dita umok dagiti manok? Nabawasan mo tan titlog iti umok manong. Sika ka di tinangala. Ha? Apay ko mga alag ngay dagiti itlog. Kat saan kumot ang manok dagita? Asino ngay tinangala? Ado ti inala da nga itlog. Saan nga ta nagkamali ka lang iti bilang? Amok ti agbilang manong. May sa dosina tinapukaw. Asino ko mangay ti may nangala? Awan mati imay dito'y balay dangkail. Ay, sayang titlog manong. Ado ko maamanok ti pagbalinan dagijay. Apong, saan ka kadyan nagalala iti itlog iti umok dagiti manok? Nay, saan mat? Apay,
Adda ka di mapukpukaw nga itlog, apok. Awan karga ti may nga umok apong. Do siya amin dagi jay di kalman. Da, kayat mo asawan. Awan amin jay dosing nga itlog ako naham. Huna pong. Sino nga tinangala? Dinamag mo ka din ni manong mo ako araw. Huna pong, tay may itay. Kung nanaasan ka nung agal-ala iti itlog dito, itasan namot amanok dagiti adda dito'y. Nay, kasano nga ron anagpukaw ti kunam nga itlog? Hay, adda nga tabaklat anangan iti itlog. Ha? Baklat nga tangag paiso apong? Ay, sa anak asigurado, apok. No saan nga inala ni manong mo akwarog, saan kumot nga inala, nalabit abaklat tinangala. Apay anyat kay kaya sa akawayan? Ne, nailon mo't day ta. Agarami dakman iti pagsilok iti agtatakaw iti itlog ti manok apong. Kasano nga garamit ka iti silo? Adda nakita nga inaramid ti mga papagsilo apong. Mapalabugan lakit iti mga laala iti itlog no may manan. Sa bagay, ado nga agpaiso ti mga iji kabambantayan ang naggapam. Jak amaw, no kasano ti agaramid iti kastakay. Amo kapong. Masapol ti lastiko. Tapno matamaan ti beklat iti tiniradak akawayan. Ay, ingkagpagatang ka ni manong mo akwarog iti lastiko Andan samot na dadahal nga interior ti pilit ti motor ni manong. Mabalinday jay, kartibak, taison ti paggalot ko. Kan mabalin mo't akas ladak kalapalsiit. Ngam kawayan ti bala na. Ha? Palsiitam ti beklat? Anya di imbagam kini ang gail nga aramidem apang tiliw iti baklat. Palabog manong, kasla palsiit. Kasano ko mangay dayta? Saan mo ngamin nga mo manong? Kitam to inton malpas ko. Nakitak ngamin nga dades-des ijay likod kat. Ha? Kat no damot alad ijay. Iti paset tinababa nga alad, adades-des. Ijay lakit di tinagnaan tinagala iti itlog manong. Anya? Kahit anya ti aramidam. Basta, palabugak ti agtatakaw. Aldaw manen, gamjak pa'y nakaluto iti sidaan. Anya ka diti ilutom apangaldawa, maray. Siya kat torta aparya, kan torta taraw. Naimasan day jay. Ay, uray siya ka. Kayat kumati torta atarong, kan torta aparya. Adda makit di tarong kan parya ditoy. Mangitorta akman mat. Hay, makao mga minti kanayon akarnay. Imbaglakit day taado ti ginatang ni badong ko nga itlaw. Nanggatangan na ngay. Saan mat nga minagimatang diti tersinak? Ha? Ay, jakman amukan ko na maray. Amangan no ijay ilay. Sigay, tamapanak pa'y tadaramidan. Apay dagiti lastiko nga igalgalot ni buyet iti roon. Kinadapay kinayasan na akawayan. Palabog ka nuang kail. No masagid ka no ti asino man ngagpanggap ang mga ala iti itlog, mabiyat ka no dagiti kawayan. Maabog ti baklat no mapan. Nakasursurwan na ngay. Nakita na ka no nga inaramid dagiti manganop iti bantay ang kail. Kita nyo man lang. Nalaing mo ni buyet. Ay, sige siputan niya no damang sagit. Dita kung kuna na alastiko nga inwayat na. No lakit ta masagid ka no ti lastikaw, maipurwak ken kwa na dagiti nakasango akawayan. Nga uray agoy uyas ti beklat. Win ka now. Iso asaan lang amay sa tinaramid na, nagadaw. Wan nga ron. Ada iti nga taw. Ada pa iti baba. Unang kail. No anya ka no ti masagid dita, isumot ti mabiyat. Maray, saan ka di nga imay dito ni Marituyang? Saan mo't maray? Ada ka di ibagam kan kwa na?
Ay, manipod ngamin kanayon ti panagtudo na. Nadadaal ka no dagiti mula da. Iso nga awan malako da, ta nadadaal gayam ti mula da. Awan sa kano nga rod makukwarta na. Wen, iso asaan unay arumrumwar. Siguro mare. Iso dinamag ko no imay ditoy. Kaano day dinao, di ayo umay na ditoy. Nabiit laang mat, mare. Angam pimanaw matlaang adagaw. Nukastoy akanayon titudo na. Santa pa makamula. Madadahil lang timula. Una, iso nga orayan tapay medyo agsardeng tito daw, tapno saan madadaal ti maimula. Pagrigatan na nukastoy ti panawen. Munson ka no kay daytay ko natiraja. Ay, awan manen ti maala anat nateng maidengdeng. Hinakman agrimidyo na. Ingka umutang? Imbag no pautangan da ka, kat amuda nga awan mulat Kanya nga umutan. Uray awan mula ta no alisto ti tao. At dalat ka masida. Ay sos ba daw, saan ka nga agar aramid iti may kaniwas? Dakdakas ti maganab mo no agar aramid kay ti maday. Ay ada ko man napasamak kanya ko na. Agalisto ka no kayat mo ti agbiag. Tuya. Anya ka ditikit kitaan nyo itilikod ti balay. Ay, di man ing kabil ni Buyit a kinartib na alastiko. Kinartib na alastikaw. Nay, kasano day ta? Apay ti kinartib na alastikaw? Kinartib na apaggalot dagiti nadadael nga interior ni Kwaraw. Inaramid na adakkel apalsiit. Galot na iti asidag ti alad. Ket nakapaturong mo't dagiti kawayan iti asidag. Ket numakuti ti lastiko. Mabiyat. Ket mabarsak iti kawayan ti mangkuti. Na, kasla jay araramidan dagiti Indian iti pelikula no adda kabusor da? Ay, wensa. Agaramid gam iti agkauna nga Indian ti kasjay. Uray ubing ni Buyet. Adamot kinapraktikal iti panunot na. Nakita na kanumit nga aramid ti manganop iti kabambantayan dayjay. Manay, ito'y nababangaalat ni Parintay. Sigurado kung ano man ang ti itlog, di ta umok ti manukda, di ta kamaray. Umuli ak manay, di ta sinsinan nga alat. Lumagto ako. Tapno makapanak iti bangir nga alat. Anay ka. Anya na dyan. Agbarsak akawayan. Anya dyan nadalabos ka. Lastiko ba? Anay ka. Si kagayam ti baklat, tataba daw. Anya biklat. Apay nga da na ibarsak akawayan kanyak. Asino tinang ibarsak? Ay nasugat hindi sakak. Sapay saan lamay may sa. Tiyan mo, mikat baklat tinangala ititlaw. Dito'y anak na, tadadasdas. Iso nga inikan ni Buyit iti palabaw. Tapno matiliw ti baklat. Ay, salbag ka pare. Ay, nga ita. Anay. Nasugat lakit nga ron tasakam. Iti tiniradan da akawayan. Anay. Ay, imbag ata ubing latin ang tirad. Iso asaan anatadam unay. Makapaglibak ka kadipay, asi ka tinangala iti itlog ti manok di tami, tata. Ay, italang mo't nga umayak dito. Kasano kumasyak? Awan mat ni badong ko dito'y tersina, Mara. Napanan na ngay nga ta. Kunak no dito'y timayan na. Saan mat nga imay dito, Maray? Apay asap sa pulam. Adda ko maibagakan kwa na. Pimanaw itay, ngam di mo nagsublain. Amang ano di tabalay damari ba nang tinapanan na? Ay mapanak man nga ro di tamaray. Amangan no di ta tinapan na nagremidyoan ako na. Pangiremidyoan? Anya ti remidyo na? Ay kwa maray. Sige, tamapanak pa'y mandita. Pimanaw na din na sinungbatan ti saludsud ka. Anya nga tati ko na ang mapan na eremidyaw. Matanawak mo damari banang. Adda di talikod di balayda. Ay aguray man,
tamapanak di taasidag ti alad. Nay, anya ter aramidin nyo di tao. Ha? Agdardara ti sakam ba daw? Ay, hadda na dalapos ko alas ti kuto yan. Hindi ko binarsakdak iti kawayan. Ay, saan da ka binarsa? Ingkabil ni Buyet day ta apalabog iti asino man nga umay agtakaw iti itlog. Di tao, iti kunam apangirimidyam iti masida ba daw? Ay, sasao mo ito yan. Nagnaklang ditoy. Ay, mare, Hanay ka. ipalawag mo man. Anyat pa kada na pimanaw iti balaya. Awan nga min ilutok asidaan may kapitan. Ha? Kuna na amapan ka no agirimidyaw. Idi saan ko amapasangpalt, sinurot ko ijay tersina ni Marikwanang takunak no aday-jay. Ngam awan mo gayam. Awan si dainyaw. Iso nga umay mangala iti itlog di taoy. Ang imdak sanggasat na napalabugan. Ay salbag ka ba daw? Ah, Dito'y gayam tinangalaam iti sinabok mo nga itlog ngayon sangpot mo. Anya ngay pare. Apay ulitin pa iti mangala iti itlog. Ti akin itlog. ay, saanin paray. Makawanan dak. Ay, tulungan dak. Tay nakagpagas. Tawan pulos kwartami paray. Ikaray, saanin na maulait. Sorry! Ay natatabadong. Madi ti agala iti itlog iti umok. Ti saan mo nga umok. Ala sigay. Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, hanggang. Apay ngagsagsagit ka. Tinapis dakdag iti nalalastog a lalaki di ta ilay. Anya? Awan mo't basol ka. Agur-urayak lang iti pasahiros ko iti paradaan may. Kalat mo't ngay masidagda. Iti kwan, tinapis dak madlatan. Ay, mabigbig mo. Dagiti nang tapiskan ka. Apay hanggang. Ay, inak-ikan iti pagnakmada ah. Ha? Saan ang mabalain at taptapisan wano abuswanda ka? Kaasyak mo't hanggang. Ay, no kayat mo. Tapisan tamot dagiti nang tapiskan ka. Ha? Kabalam. Apay kit din asaan ngay. Sa nakatakrut. Remember that? Yes! Sana takrot ti Uncle Kao. Naturid ako raw. Naturad ni Uncle Kao. Naturad! Iso ti pag-iistoryaan da dita ili ita, Maribanang. Chiptano diti kabildatan at tinapis dagiti naglalastog a lalaki at taga-ile. Ay, no apay met anipay kwarog tinakurso na daan da. Ay, kasta dagiti taga-ile. Kaaduan kadakwada. Naglalastog da. Kat, anya nga iti aramidan ni Kapitan. Ay, kat nakaunget ah. Ay, sos, delikado dagita ang naglalastog a lalaki. Ay, lakit di ah. Kaasida ka ni Intay. Ni Kapitan pa'y matikunam, natural. Nan, kita man jay tinapis dagiti lastog alalakay kwaraw. Dito iniaw. Dito ituktuk kao. Ay sus! Nagbukol pa'y laang mag. Nagsakit nga raw. Urayak lang na ulaw iday. Imbaga man, kini Kapitan. Wala. Bayam, tay bagak kini tatam abadaw. Apanas ka na mamuan na. Amumatan ni tatam abadaw. Saan na basta itulok nga addamang tapis kadagiti kalugaran na. Naturid mo't aya.
Ni tatam abadong paiti ko nam. No tinurudan lang. Awan makaabakan ko na. Kasta ka, day. Italangan na mo ka naturad gayam ni tata ba daw? Una, naturturag ngam ni kapitan. Day tama, tijak patsay. Ay sos, patyon na kwarog. Awan at rasam ni tatam abadong. Para kanya, naturturid ni Uncle Gaw. Na idomdoma ti kinaturag ni tatam abadong. Kwaraw. Tinapis na ni Kwaraw? Wen ka nung araw, nakitak nga agpayso jay bukol ijay ulo na. Ay, kaasimag. Asino tilastog anang tapis king Kwana? Dagiti taga-ili kanaw. Mapanak man, tadanog-danog ang ida. Na, papanam ngay. Jack itulok, abas talatan tapisan da ni Kwaraw. Ay, saan ka na mapan? Ay, saan nakalap ng tuyan? Lumaban naktay sakit ko ni Kwaraw. Sanang, bay amon ta ni kapitan ti makamaw. Anya nga mata muna na ita, kapitan. Iso nga ron ti kapitan. Uray man tatakrut, Mike. Ay, sos, di mo ibaga ti kasta ba daong. Aguli mo kalaang, no kasapulan da ka, umay da ka ayaban. Ay, makadandanog akong kay. Dagi jayan da kwarog kun kapitan. Nay, sa dinong ay di papananda. Ay, katijay ili Biro kanda dagiti lastog alalakay. Siya kumakay, timaban. Kwarog, adatan dito paradaan dito ilay. Ayan nga dagiti nalalastog alalaki ang nagtapiskan ka. At dada siguro inton madamdamang gail. Ayo yang dagat dito'y paradaan, may. Nagado at tapisan da. Si kapay laang met akaanakan ti katuturadan a kapitan. Hanggang dagitadan aw. Dagita nga umas asidag ita. Unang gail. Aya, kapay adi mo ipagbaga. 1, 2, 3. Sagapulo daman. Nagmamaskulado da pa'y aw. Sapay nagtatayag da. Ay. Oy, siga. Apay nga da ka manan dito, ha? Kwa. Kayat mo, tatapisin da ka manan. Ay, sus. Saan kayo nga umasidag? Kadwak ni Uncle Gaw. Dayto'y aw. Uy, Uncle, nagtagari ka na Uwan, siyak ni Uncle na naanos nasingpat. Abay, lumaban ka, ha? Ha? Ay, adaya imbagang alumabanak. Anya pa lang tururayan yung ay. Ay, kwarog, agawitan, darasam. Ha? Kunak manulumaban ka, Uncle. Kamangan no, kugtaran data. Anya nga'y tinapasamak. Awan mutlat mauray kung agistoryan. Kuantay. Ne. Ah. Apay akidag-kidagam ni Kwarog, inteng. Ay bayam ang agistorya. Siyak nga ron ti agistorya. Kwa. Unantay, ni Uncle Conte agistorya. Sige, tagdengdengegak. Ay, dinanog-danog mida. Ha? Kinugtakugtaran mida. Kasta aya tinapasamak, Uncle. Sumit. Apaw! Kastao na ataray da. Saan ka di kwarog? Win ko na muna. Ha? Ay, wanin Uncle. Kasla saan mo't anak kapapati ti inistorya ni Uncle mo, Kwarog. Ti istorya ijay ilay. Idi masidag dagiti sangapulo alalaki kada kapitan ken Kwarog. Nagpartakda nga imadayaw. Na, sa bali mo ti istorya ni kapitan dito'y barangay tayaw. Uray la kano limabaga ni kapitan idi makita na dagiti sangapulo alalaki. Agasam ngay ngamin dagita sa nga pulo alalakay. Mabutang ni kapitan. Kano istoryaan na alimabanda? Maray kanaw dagiti sa nga pulo alalakay. Anya ya tipod no napasama, Kwaraw. Kayat mo amaamuan jay pudnaw. Kito na. Intarayan mi dagiti sangapulo alalaki. Ay, unay man yung Uncle man. Kunanamit ngamin na naturayd. Namati akmait. Ay, takrot mo gaya. Sige, mapanak man na nagpasada tataba daw. Sapay ko ma, tasaan kun amaranaan dagi dyan alalakay. Ibagamlag, no kasapulam di tulong ko, Kwaraw. Apay,
Naturad ka mo't aya, tatabadaw. Saan mo nadamagay? Tatalagaan na turada, kwaraw. Makitam to ah. Napanmanan nagpasada ni Kwaraw, Maray. Wen, Mare. Kasanungay no tapisan dan tumanang. Saan siguron, Mare? Ta dinanog-danog kan kinugtakugtaran mo't ina ni Inteng. Sa bali mo ti istoryada, Maray. Intarayan kanumo da kapitan dagiti lalaki alas taog. Ay? Jak ammo no asino ti patsyag, Marituyang. Ay, maulawa. Antay! Apay, ngagsangsangit ka. Ni uncle ko ngay. Ay, Inteng, umay ka man dito. Apay! Nagsangsangit ka ba nagkwaraw? Tinapis dakmanan dagiti naglalasto ka lalaki angkay. Makitam dayta, Inteng. Kunak man no limaban kayo kadagi dya lalaki. Kwa. Limaban kami, met. Na, apay nga raw asaan da asar dengan ni Kwarog. Ha! Apay nga ta. Ay, masungbatam ka di, Kwarog. Binilin na kasan nga tagtagaray. Ita, ipasungbat mo kanya. Na, Kasi kamot kwaraw. Kitam ni Tatam Abadong. Maasyan kan ka. Talaga mo't nga nakakaasiyak. Saan da ka nasardengan at tapisan da kita lalaki? Sa anak sang nagpasada, tatabadaw. Ay saan ang mabalin Anyang iti pagluganan mi nga agpailay, no saan kan nga agpasada. Nagadwa tricycle dita. Di mi kayat ti aglugan iti sa balay. Takas kasiro dagiti daduma driver. Mabuti nga kung nagpailay. Saan ka nga agbutay, kwaraw? Mabuti nga ngaruday. Siyak, ti makamuking ka. Kulak tumakang ka. Saan arumbang amabuteng ka? Basta kadwam ni Tatam Abadong. Isungag talag ka kanya, kwaraw. Saan ko akabutang dagita? Uray sa nga pulo da? Uray pa sa nga gasaut. Badaw, saan mo asubsobraan Apay, kabailam alabanan ti sangagasot o lalakay. Kunaklaag mo ta. Kasanong arot matulungam ngay ni Kwaraw. Adamanan ni Badong nga ginlalaeng. Kunamblan asino mo't anaturad dayta. Isumati ko na ang kail. Kabaalan na kanwa tulungan. Anya nga iti maitulong na kan kadadya taaw. Kalabanan na kano dagi dyan ng tapis kanya. Ha? Amo na asa nga pulo da? Imbagak mag. Sumana umot ni pare Badong adi na pa'y nakit-kita. Mapan kami kano inton bigati dyan ilay. Dua kayo lang? Isumati ko na ni Tata Badaw. Ay, sumurot takman. Anya nga iti aramidam. Lumabanak mo't Sana nang kail. Ha? Ang mga ado ti agbuya at tao. Katawahan da ka lang. Kwa, uray para anawa, mabalay. Para anawa ka lang. Kwa gayam. Para sangga. No, adadanog kan kuktar. Di siyak timang sangga. Ha? Kwaraw, apay nga itugot mo pa ilang ng kalmaw. Isumat ti kayat na. Iso pa pampamiriendahin ta. Ipati maun. Nangag ko na jay. Nay, Ha? Ay agbati kan paray. na, Kasi kalangi jay. kanakak day ta agrabyado, ibati na. Isurutan tatabadaw. Kasimot ni Uncle Kao no agbatay. Saan ka lang agpa-display jay paray? At dadan dito'y dagiti naglalastog ang lalaki aw. Kaya't mo asawain, inununan da tayo. Uy, isudan dagita aw. Umuna kayong ta, dito yak pa'y igid. Nangag mo kwaraw. Kanya nga'y tararamidan dito niyang kalma. Kwa, agbuya Ay, nagbati ka lang kuman paray. Na, Tatabadaw, umasidagdan dagiti lalaki. Ay, jak kabutang ida. Anyat kaya yaw. Laban, undaw. Puro mo't lalakay dagiti intugot mo akadwam. Ay, isuda nga minti naturay. Uray lakayak, tanalay nga kadumadaw. Yak mamati. kami mamatay. Mamati kayo kakadwa. Saan? Saan kami mamatay? Saan gayam Nay, namnamin sandaan na to ang.
Nakita mo dahi dyan, Kyle? Naglaikan pare. Kasano nga inaramid mo dayta? Sigod mo kami na nalayngak, paray. Ay, no kayam nga aramidin, kayak mo't Dayta, lumaban mo tin ni Uncle Kao. Anya nga itinaramid ni Uncle Kao? Nakita yung tinaramid ka. Nalayngak ka mo lang, paray. Ngam day, timaradan. Nakita yaw, Ay, saan nyo napaglulukwan ni Kuwarog, ha? Siyak nga Kuwarog. Saan ka kadi abilib kanyak? Ay, wan man langan. Bilibak kada kayo adwa. Amuyo ti ayan ni Kwarog, kukumare. Ay, birbirukan ngamin ni Intingkad. Nay, nagmalamot asaan ko ang nakita dito Tersina. Amaw, no sa dino ti ayan na. Nay, ibagam nga ruden ano amaw marituyan. At dayjay balay may. Sursurwan ni Badungkaw no kasano alumaban kadagiti nalalastaw. Rumbang apa isuro ni Kwaraw, ta isukat nga ron ti Chiptanod. Una, at daya may chip tanod at tapis-tapis ang dalatan. Sige, dahita nga ron ti ibagak ka ni Inteng. Apay ni Kapitan Maray, di na kayat ti masurwan? Wan, maribanang, ibagam ka ni Kapitan nga agpasuro ka ni Kabadong. Librin samag! Yahaw, Uncle! Katawa ka ba? Naggapuwa ka nagpasada. Kit! At dalas to lalaki ang nailugan ka. Di na kaya ti agbayad iti pliti na. Lumaban iti siningir ka. Among tinaramit ka. Tinapis ko Ay, nagturidente ka anak. Sinuruan nak namin ni Tata ba daw? Ay, mapanak mo't agpasuro. Sanda ko na mailupit-lupit ita. Amo kon ti lumaban hanggang. Ay, kabaranggayan! Liklikan tiyang palastog. Nasaysaya at latati na talina ay apan nakilangan. Iti oray asino man. Ala sigay! Didan! Tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Ending! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon VG Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagbasit mo gayam, hindi bagas. Apa adi ka na panimutang pa, kini kumarim ko anak. Mapadak ko ma, ngam na una akmat inagbaing. Apay, mapain ka pa lang magkini kumarim, may. Kasanaw, no daduma kat sumana no adda umutang. Ado siguro ti imutang, adi nagbayad, iso amasuron. Amok pa yan, no daduma, nasaya at mal. Ngam no daduma, saan amaw awatan ti ugali na. Nay, apay ngay. Saan mo takas tayo day? Un nga raw, ngam kadagito'y katkasjay matang. Anak-wanang, yawat mo man tayo may sa kilong asukar. Sakbay ayawat ko, damagag no bayadam, wano utangag. Sigurista ka mo ta. Ay rumbag lang, adda ngamin mangibaga agumatang. Into nayawat ko, ilistam ko na damutan. Kasta ka day, kagawad. Sapay utang ko maday ta asukar. Ay, day tati paglaingan yaw, umutang. Saan ko nga utangan ijay ile, tilakok? Uresan mo nga inutang no ipautang mo kanya kagawad. Bayadak mo't adagaws no adda kwartak. Kasano no awan pa'y kwartam, maibuston di asukar, ngam di mo pa'y binayadan. Ay, saan mo't kagawad?
Anya saan? Adapay utang mo, idi na pa na bulan. Ha? Anya ti inutang ka, oh. Kita, tanalipatan pa yan. Sardinas. Kadwampay idi ni Jipot. Binalon mo, idi adanapanan nyo ka ni Jipot. Nay, adda kamot dito'y sirok ti kayo itigid ti kalsada, Maray. Awan samot ni Kapitan. Awan damaray. Ada seminar ni Inteng. Kahit agmay saka nga raw di tabalayaw. Ada ni Buyet. Diyay kasinsin ni Kwarog. Ah, ay na. Maray hawak ijay nga ubing no daduma. Ay, uray kas diyay nalaang. Nalakamot nga ibabaon. Ay tangdanak man nga rod amapan mangawit iti saba at baan ni Badaw, Maray. Nuwan napigsa nga agawit day jay. Nabiskad nga mintibagina kay. Gusto nga raw, agpada kami kinibadong ko asaan ang makawit iti nadagsal. Makawit kamot lang iti saba, Buyay. Way, napong badong. Uray dua bulig. Asiwak, ah. Saan mo lang ata ang maibatan, di pagsalugan? Sana pong. Igalot ko na imbag iti asiw, tapno sana matinag. Alang nga raw, kaigalot ta, babay ni talupasi ti saba. Inayadam to nga idisaw, makadanon kay jabalay. Nakadumatan asabat iti nibayo, apong. Awan nga minti bagas main, baraw. Ha? Anya nga iti koneksyon ti sabay iti bagas, apong. Ila ko may, gatang may ti bagas. Kasta ka di, apong. Ay, kasi kayo met. Awan bagasyo. Asino nga iti pangilakwam day ta saba, tuyan. Saan pa'y mo tanalom? Tulungan nakit di nga agukais. Inak to ilako iti kabalbalayan. Imbag lang nga igatang ta iti bagas. Anya, kasano ko mga ilakaw, kitsan pa'y mo tanalom? Iso nga rod at tulungan nak nga agukais. Ilutok a banana chips. Kunak man no naloom ta ramiden ta banana chips. Oray siyak iday, kunak no na loom. Saan mo't gayam? Kahit isong agluto kamay. Katun padasag mag, tainak ilakaw, bareng agswirte. Malanga raw, tulungan kang agukais. Nana to yan. Anya ka diday ta sinusuon mo. Banana chips, balasang kaw. Gumatang ka man, tapno at damot mako na aboy na manaw. Ay, aglakla ko ak ijay pagadalan. Gatangak lang ng tilakom. No agkalaan ta iti presyo. Ha? Agpaisaw balasang kaw? Golpeam ti banana chips kaw? Wala na. Basta mayat ti pan nakaluto na. Katun nasarangsang kan nasamay. Ramanam. Alaak day ta nakabigaw at chips mo, nana. No napartak amala ko, agurderak manenkan ka. Ay na, nagmayatan no gatangam tilakaw basang. Sa anak ko ngagsursaur. Maray, apay day ta awit mo abigao. At dapay bayong nga awan kargana. Ay na maray, mapanak ko maagisursor iti banana chips nga inlutaw. Ngam adamo ng gulpay, ila ko na kano iti pagadalan. Ay katswerte ka ano kasta maray. Nakalako ka adagos. Wun nga rod maray, indak gumatangan iti bagas may kit ni Marikwanang. Mayat at talaga ti aglako iti banana chips. Mayat gaya maray, uray saan analoom, mabalinan alakwag. Basta naanos kalakit di nga agukais, aggalay kan siyempre aglutaw. Ang nagastar mo't iti mantika kan asukar. Imbaglaangan angam di awan. Parikot ko nga may igatang ko iti bagas. Ay, isuan na pang kayo nagteba, maray. Wan maray, tineba may di malaom, inlotok itay bigat. Kwarta itan. Bagas inton makagatang kini Marikwanan. Kunak man, nung kagisorsor ito in luto mo, chips. Nalpasan a baday. Inak gumatangan iti bagas.
Imay ko la imbati ti bigao kan bayaw. Ay nagbiitay na nalakaw. Ginulpay jay aglaklako iti kankanun iti pagadalan. No kasta, mayat gayam ti aglotaw iti banana chips. Una, may mayat day jayal ngam jay mapan makikinkinuto dita sirok ti kayaw. Ay, ukisan ta nga raw, dyan nabati adipay na ukisan. Ingkan tumanin ilakaw. Imbaglakit daing tapinadas ko tinagluto iti banana chips. Mabit gaya mapagkwartahan day ta. Maray, gumatangak man iti bagas. Gumatang wano umutang. Na, apay di mo nangag. Gumatang kunak. Saan nga umutang? Imbag yan alawag, Maray. Adda ngamin mangibaga a gumatang. Inton iyawat kaon, ipalistada maggayam. Ngam gumatang kunak mat. Day tati kwarta. Hindi sokaon. Mano ay akilo tigatangam. Saan pa'y unay nga adua? Inton makalako ak. Umayak tumanin gumatang. Inton addamanin kwarta. Adaman damagak, Maray. Anya dayta, Maray. Ay, agdamag kalatta Anya ka diti ko na ni Marito, yang alako na. Ay, nagluto iti banana chips. Inlako na, kat nalako na mat adagos. Iso matlagayap nga da kwarta na. Saanan nga utang ti ibagbaga na kanyak, no di kat gumatangak man kunana. Nakapanunot iti pagkwartaan na, Maray. Kasta tinasayaat. Ngamen, manipod ita, saan akong ngagpautang. Ay kasanungay no awan kwarta jay tao. Agremedyo saan laeng amang namnama iti utang. Siyak mati marigatan no kasjay. Sa bagay, no adda namnama unda apagutangan da, iso adagos ti kamangan da. Nana, adda ka di pa'y maalak a banana chips? Ay na, iti kanayon ko apa naglutaw. Naibusmutin tinatangkanan asaba may basang. Ay, saan ka di nga dapay kamote yo? Adda mo basang. Gumatang kay ti kamutay. Saan ko ang masangot ti agluto? Tada trabahok, nana. Agluto ka iti kamuti chips. Ta isumanan tigatangak. Mabalin ka di ba? Wen anana. May mayat pay dayjay Tauray basit ti asukar na. Nasamitan. Kasta ka day basang. Wen nana. Amin mabalin alutun nyo nga ilako. Lutun nyo. Kasta ti aramidin nyo, nana. Mga ramid ka man iti chips istan di taigid ti kalsada ba daw? Chips istan. Anya dayta? Paglakwan ta iti chips. Bareng agatang dagiti lumabas. Mala, mga rami na kiti basit akalapaw kan papad. Pangidiswam itilakaw tuyang. No kastoy asaan ang makatrabaho iti bangkag tawan to daw. May mayat day tuyang ngam ti mapan umutan kini marikwanang. Intunog to daw, agmulat at ikamutay kan saba. Mabalin maggayam nga ramidin na chips. Wag, adumet gayam ti mabalin apakaaramidan ti sabaken kamutay. Antay, anya ti aribungbungan dagiti agtutubo iti batog danana tuyang. Nga. Anya dayjay nga agpaisaw. Ay, inak man kitaan. Bareng adda pagsayatan ni Jay. Ay, saan nga taan nakapanunot ni Maritoyan? Ang naglako itilutlutuan na at chips. Chips? Wen. Manipod rinugyan na ti aglako iti chips. Saanen ang mapanumot-utang kan ni Marikwanag? Kasta ka day? Wen, kwarog. Kanayonan ang makumikom nga aglako kan agluto iti chips. Ay, iday. Kanayon nga agpakaasi pautangan ni Kagawa. Ano tuyang? Isurudak mamit nga gluto iti banana chips. Nalakalaeng kwaraw. Ti amok iti naluom laeng asaba ti mabalin nga aramiden a banana chips. Ha?
Saan mo gayam? Aya, Wen. kasano ti pamayan? Kwa, no naoki sa munti saba, ibabad mo iti danaw nga dabasit sukana. Wano kalamansay iti nga oras. Apay ngay babad pa lang. Tapno saan ang umisay. Ikatum ti danom na sa mugalipon iti naingpays. Agaramat ka iti slicer tapno agpapada ti impis na. Ay, kastagayam. Wen kwaraw. Ipritaw mo. No nakersangan, mabalin mo nga ikan iti asukar. Kasta ka simple. Kauwan, jay daduma, warakiwakan da iti asukar, sakbay nga adawon da. Ay, nawadwad mo tabilbilang ang makwarta ato yan. Ay katun no idi kumapay ang napanunot ko ti kastoy, sa anak kumakanayo na mapanumutan kini Marikwanang. Dandan hindi mo pa kaya ti mapanumuta ngay, hindi agangay. Una tagkusilap, wano agtayamudom, no kasjay ang mapanak umutang. At damot kit pagsayatan, da nga inaramid na. Anya ko mati pagsayaatan na mungay, na ba inanak pa iti inaramid na. No di na ka pinabainan, napanunot mo ka diti kastay. Anya kastaw, Tagluto no madan ka lang iti kwarta. ay wanan niya. Ay, no pinautangan nak iday, ay katumot o tangaklat ta. Mabalain ajak nakapanunot nga glutaw. Naimbag abigat yaw kukumaray. Nay. Mayat matiisam mo ita, marituyan. Wen nga rod, Maray. Ada ka di rumbang ang maamuan, May. Sakbay agumatangak iti asukar ken mantika, kayak ko tagyaman ken ka Marikwanan. Anya ka di ti pagyamanam. Idi ngamin pinabainan nak, idi umututangak. Nakapanunutak nga agluto iti ilakaw, tapno madanak iti kwarta. Ay, pasensya kan, Maray. Naira na anapodot ti ulog, tawan mat ngaminan pagsakadak, tapanay mat utang. Ay, Kurt, adda nga rod pagsayaatan ti inaramid mo Marikwanang. Saan ko aninamna mga dagayang pagsayatan ti panagungot ko? Ay, dakkel aliksyon kanyak maray. Iso nga da kwarta kita, sana kon nga umutang. Ay, Kurt, dayawon ka marituyang. Tanasaya at tiimbunga ti pan nakapabain mo. Wen nga rod maray. Tay nga ruga gatanga ko tay nakmanin agluto iti ilakaw maray. Awan, Maray. Ay, di mon masango ti makimarites. Tadan pa kakumikumam, anya. Makimaritis akmatang, ngam apagbiitlaan. Awan nga min kwarta no maritis lang taramidan. Yagmom tay gagatanga, tay nakadtrabahaw. Ay, wan Maray. Mabiitlaan. Oh, dayta. Sige maray, babayaw! Bye, Maray! Imbag ta saan agimura kanyak ni Maritoyang. Ay na, no saan mo pinabainan, saan anagnakam, Marikwanang. Good job nga na to yan. Pinagbalin mo eleksyon, tipan nakapabain mo. Si kamot lang, tinagnaman. Ala, sigay! Dinan, tinagdibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Entay. Insurat para iti radyo ni Step Meron Lalika. Ken iti direksyon, Virgie Pucloy. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jun Red. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540.
Kem day to ay istasyon. Agyamin kamay, iting kay panagdangan.